kubasuhuza nk'ibisanzwe n'umuhungu wanyu Karima Magezi comedy nk'abanyarukiye mu gihugu cya Uganda nk'ikozo nketa mbanguka nkaba inje kubahereza amakuru ameze neza gatanu ku kandi kuntu bikaze bari guta mukuru w'igihugu perezida Yoweri Kaguta Museveni ndetse n'uwo bita Bobo mwamye ku bintu bigiye bitandukanye ku rubuga rwa YouTube. Ni umuhanzi ukomeye mu gihugu cya Uganda ariko yaje kubivamo yiyamamariza kuba perezida w'igihugu cya Uganda 2021 ariko uyu munsi akayagarutse 2026 akaba yagarutse kwiyamamaza ariko ameze ndetse ntabwo twe twamenya ninde utoye ninde ufite amajwi menshi ariko uwo bita Bobo afite amajwi 72, uwo bita perezida Kaguta Yoweri Museveni afite amajwi 32. Urumva yuko uwo bita Bobo amurusha amajwi gagera muri 20 n'ayandi kabisa. Ibintu bimeze nabi cyane mu gihugu cya Uganda. Icyo nakubwira cyo no gukora subscribe, share, comment. Aka kanya internet bakaba bazifunze ariko mfite umuntu wanjye kubinkorera gatanu kandi murabona yuko hano hari akavu kagiye gatandukanye by live. Kora subscribe, share, comment.